Jáne bir márte assalawma áleykum, toyxanamızdıń áziz miymanları. Assalawma áleykum, búgingi toyımızdıń kórki bolıp, qımbatlı waqıtların ayamay kiyatqan, uzaq-jaqınnan kelip atqan miymanlar, xanımlar hám de mırzalar. Demek, búgingi keshemizdiń qahramanları bolǵan kelin-kúyewlerimiz bolǵan Rústem hám de Miywagúl kelinimizdiń ómirinde bir márte bolıp ótetuǵın baxıt toyı. Endi házir kelin-kúyewlerimiz kirip kelip aldında turıptı, esiktiń aldında tayarlanıp turıptı. Endi qalǵan miymanlar, toy dawamında tek ǵana bir mártebe óz orınlarımızdan turayıq. Qattı qol shapalaqlardı urayıq. Keshemizdiń qahramanları bolǵan kelin-kúyewlerimizdi ájayıp saz-sáwbetler menen qarsı alayıq. Hámme orınlarımızdan turayıq. Ketti qol shapalaqlar. Qáne, qız-jigitler, toydı baslayıq. Miymanlardı birge kútip alayıq. Kelin-kúyewlerdi ortaǵa alıp, oyın-kúlki menen kútip alayıq. Kelin-kúyewlerdi ortaǵa alıp, oyın-kúlki menen kútip alayıq. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, qutlı bolsın toylarıńız, ey doslar. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, jáne bolsın toylarıńız, ey doslar. Toyxanada gózzal qızlar bar eken, gózzallıqqa bir-birinen bay eken. Toyxanada gózzal qızlar bar bolsa, toyxanamız gúllenedi hárdayım. Toyxanada gózzal qızlar bar bolsa, gúllenedi toyxanamız hárdayım. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, qutlı bolsın toylarıńız, ey doslar. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, jáne bolsın toylarıńız, ey doslar. Raxmet, aǵayinler. Endi orınlarǵa otırmaymız. Orınlarǵa otırmaymız. Qattı qol shapalaq turamız. Oybay, mınanday qılayıq pa? Mına Rústem baxıtlı bolsın degenler bir oń qolların joqarı kótersin. Oń qolların joqarı kótereyik. Miywagúl kelinimiz baxıtlı bolsın degenler oń qoldıń qasına shep qoldı qosıp kótereyik. Oń qol hám de shep qol. Al, endi eki baxıttı bir-birine qosayıq. Qattıraq qol shapalaq turayıq. Raxmet. Raxmet. Oybu, ne degen aq kókirek miymanlar deyseń. Al, endi bir orınlarımızǵa jayǵasıp alayıq. Ortada kelin-kúyew qalsın, men qalayın, úsh operator, eki fotograf, qalǵan miymanlar orınlarına jayǵasıp otırıp alayıq. Kól boyında eki aqquw usınısıp párin tarasadı. Bul dúnyada hámme nárse jubı menen jarasadı. Ashıqlardı ármanına jetkergen, qúdiretke iye bolǵan muhabbat. Aylı kúnde qıyalıńdı terbetken, o, qaydasań, ármanım, baxtı muhabbat deymiz. Al endi toyımızdı baslandırayıq. Jaqsı tilekler, aq pátiyalar menen, álbette, jas jubaylarımızdıń ata-anaları, quda-qudaǵaylar, murındıq ata, murındıq apa hám de jası úlken aǵa-apalarımızdı ortaǵa mirát etemiz. Birinshi náwbette usı jerde Tazabay aǵa menen Ayman apamnıń tárepten kelip otırǵan jası úlkenlerimiz Sársen aǵanı ortaǵa shaqıramız, Jámiyla apamızdı ortaǵa shaqıramız. Bul Tazabay aǵa menen Ayman apamnıń tárepten kelip otırǵan jası úlkenler hám de dayı tárepten kelip otırǵan Qayrat aǵa menen Gúlistan apanı ortaǵa mirát etemiz. Jáne de Sergey aǵa menen Ramuza apanı da ortaǵa mirát etemiz. Kelinimiz tárepten kelip otırǵan kelinimizdiń ata-anaları bar. Álbette, Aybek aǵamızdı, Jámiyla apanı ortaǵa mirát etemiz. Bul quda-qudaǵaylarımız. Jas jubaylardıń murındıq ataları hám de murındıq apaları bolǵan Tolik aǵamızdı, Gúlziyra apanı ortaǵa mirát etemiz. Álbette, toy iyesi Tazabay aǵa, Ayman apa. Kelemiz. Qálem qaslı ey janan, berman qara biz zaman, sózlerime qulaq sal, sulıw, saǵan aytaman. Qálem qaslı ey janan, berman qara biz zaman, sózlerime qulaq sal, sulıw, saǵan aytaman. Raxmet. Ramazan apam qasına Dámexan apamdı shaqırıp atırmız. Marhamat, Dámexan apam bar ma? Kelińiz, bárshe miymanlar, toyımız bir baslandı dep beremiz. Kelińiz. Jaqın barıp qasıńa, janan, ashıqlıǵımdı bildireyin. Tıńla meniń sózlerim, janan, ho, ashıqlıǵımdı bildireyin. Tıńla meniń sózlerim, janan, ashıqlıǵımdı bildireyin. Qálem qaslı ey janan, berman qara biz zaman, sózlerime qulaq sal, sulıw, saǵan aytaman. Qálem qaslı ey janan, berman qara biz zaman, sózlerime qulaq sal, sulıw, saǵan aytaman. Hámmesi bar ma? Kele qoyıń, kele qoyıń. Quda tárepten Aybek aǵa, Jámiyla apa, toylar oń bolsın. Xosh kelipsizler. Húrmetli ata-analar, bermanlar, jaqınlań, húrmetli miymanlar. Al, tórt kóz sóylep boldıq pa? Mına, Sergey aǵa, mına jaqqa kelip turıń. Ey, usı jerde turıń, boldı. Toy baslandı уже. Al, toylar toyǵa ulassın. Jaqsı istiń basında turatuǵın da aǵalar, sál qáte nárse islesek baqıratuǵın da aǵalar. Usınday toyımızdıń kórki sharası bolıp turatuǵın usınday qádirdan aǵalar. Biziń mine Tazabay aǵa menen Ayman apam ulı Rústemdi úylendirip, Miywagúldi kelin túsirip, biziń mine Aybek aǵa menen Jámiyla apa menen quda-qudaǵay bolıp atır, tufaylam kóz tiymesin. Kúyew 100 jıllıq, quda-qudaǵay 1000 jıllıq, qatnasıńız máńgi bolsın. Al, jas úlkenimiz kimnen baslayın? Ájaǵamnan baslayın ba? Kim? Ya, ájapamnan baslayın ba? Jas úlken. Onda, aǵa, ózińiz baslap tura beriń, marhamat. Я хочу поздравить молодых, чтоб, как вам сказать, здоровья, счастья. Много-много нам, чтоб родили детей, внуков. И мы будем очень радоваться за это. И вот хочу поблагодарить всех наших гостей, кто пришёл к нам сегодня, да, вот, на наш праздник. Всем спасибо. Toy bolsın, dasturxan tolıq bolsın. Qol shapalaq bolsın, Sergey aǵa, ne degen jaqsı tilek ayttıńız. Endi biz aǵamız, minekey, Sásen aǵa, xosh kelipsiz. Betashardıń izinde jaqsı pátiya berdińiz, endi jasaw toyınan bir baslandırıp berińiz, marhamat. Jaqsı tilekler menen, marhamat. Kún menen mine, jası úlken Sergey aǵa, Sergey aǵa jaqsı tilek ayttı, sol tilekler qabıl bolsın. Mına Tazabay inimiz benen Ayman kelinimiz kelin túsirip toy berip atqan eken. Sol toyları oń bolsın ózine. Jaslar baxıtlı bolsın. Qosaǵan menen qosaǵarsın. Bir-eki jaqtıń ata-anası sol jaslardıń xızmeti buyırsın. Ózine ósip ónsin. Ata-enesiniń jolın bersin. Densawlıǵı mıqlı bolsın. Usı zalda otırǵan barlıq aǵayin-tuwǵannıń úyinde usınday jaqsı toy-tamasha bolsın. Búgingi jaslar toyına, aǵayin toyına kelgen hámme aǵayin-tuwǵannıń úyinde jaqsı toy-tamasha bolsın. Bizler hám solardıń úyine toyǵa barayıq. Toylar toyǵa ulassın. Densawlıǵıń mıqlı bolsın hámmeniń. Jaslar toyı baxıtlı bolsın. Qolı bos aǵayinler bar ma? Bir shapalaq urıp jibereyik, qolı bos aǵayinler. Raxmet, aǵalar, tilekler qabıl bolsın. Endi men, ájapa, eki qudaǵa bere bereyin ba? Yaqshı. Ájapam aytıp atır, birinshi er azamatlar bir qatar aytıp alsın, odan soń apalarım ayta bersin. Endi men qudaǵa bersem, qalay qaraysız? Qudalar kelse toylarǵa, qırǵın keler qoylarǵa. Qız berip qız alamız usındayda, quda-qudaǵay bolamız deydi. Quda qurdasıńday, qudaǵayıń sırlasıńday bolsın dep, biz tilek náwbetin kelinimizdiń ákesi qudamız Aybek aǵama qol shapalaq bolsın, aǵa. Tilek náwbet sizde, marhamat. Mine, mine búgin meniń qızımnıń baxıtlı kúni de. Mına balamız benen Rústem baxıtlı bolsın. Hámiyshe toy-toyǵa ulassın. Jaqsı kúnleri kóp bolsın. Mına búgin ne deymiz? Hámme de jıynalıp bolsa, aǵayin, tuwmalar, bárińizge de osınday toy nesip etsin. Jaqsı kúnlerimiz kóp bolsın, baxıtlı bolsın. Ne deymiz? Sonıń ushın shapalaq eteyik. Aǵa, ekewlep basqarayıq pa dep qoysa, bir qol shapalaq bolsın, aǵa. Ne degen jaqsı tilekler, tilekler qabıl bolsın. Endi men usı jerde Aybek aǵa menen quda bolıp atqan biziń mine Tazabay aǵa bar. Tazabay aǵanı tanıydı, bir shapalaq bolsın. Aǵa, tilek náwbetinde kelgen miymanlarǵa, quda-qudaǵaylarǵa, xosh keldiń, qonaǵım, sapa kelipsiz dep, álbette, minekey, ul-qızlarıńızǵa degen bir jaqsı tilegińiz. Al, endi, húrmetli miyman, sál ǵawırlı-shuwırlı qoyıp turayıq pa? Biraq qazan-tabaqtıń dawısı esitilip ketti kóplewine. Mına jaqta aǵam tilek aytsın. Al, aǵa, sizde tilek náwbet. Húrmetli qonaqlar, men búgin balamnıń toyına kelip otırǵan ekensiz. Aǵayin-tuwısqanlar, qońsı-qobalar, quda-qudaǵaylar, hámme úyine barsaq, jaqsı niyet toyǵa barayıq. Dayım jaqsı niyette otırayıq. Eki saat baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın. Hámme úyinde jaqsı niyet toy bolsın. Raxmet, aǵa. Al, endi mine, aǵam ne degen jaqsı tilegin ayttı, eki quda bolıp, túp-álem kóz tiymesin. Al, endi biz aǵalardıń qasında murındıq atanıń bir tilegin esiteyik. Keliń, aǵa. Qıdırıp awıl aymaqtı murındıq ata saylaptı. Usı jastaǵı murındıq ata bolǵannan soń, minekey, Tolik aǵa, júzler gúlde jaynaptı deymiz. Toylar oń bolsın, tilek náwbet sizde. Mine, assalawma áleykum, xalayıq. Mına, yash úlkenimiz Tazabay aǵa eldi, xalıqtı jıynap, pátiyasın alayın dep, xalıqtı jıynap atır. Oń bolsın, Tazabay aǵa, toyıń. Toyıń toyǵa ulassın. Sebepshi mına jaslar ǵo, jaslar baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın. Ózine ónip óssin. Bir úlken azamatlar bolıp jetilise bersin. Shańıraqlarımızda toy bolsın, jaqsı niyet bolsın. Raxmet, aytqan tilekler qabıl bolsın deymiz. Mına, endi biz tilek náwbetin jáne de, húrmetli Izzetbay, mine, aǵalarım tileklerin aytıp bolǵan bolsa, endi tilek náwbeti apalarǵa náwbet jetip keldi. Apa, ózińiz baslaymız. Mına jaqta jáne de ashpam dawam ettiredi. Odan soń eki qudaǵay. Bola ma? Marhamat, apa. Mine, húrmetli toyǵa kelgen qonaqlarımız, aǵayinler. Mına men qáynim menen kelin toy berip atır eken, toylar toyǵa ulassın, jaslarımız baxıtlı bolsın, Qudayım ónip óssin. Eki jaqqa xızmeti teńnen buyırsın. Toylar toyǵa ulassın, Qudayım. Qudaǵaylar, quda oń bolsın, qızlarıń, Qudayım, baxıtlı bolsın, eki jaqqa xızmet teńnen buyırsın, Qudayım. Aqlıqlarıńızdıń rátin, Qudayım, teń kórip júre beriń, hámme qızıǵın. Baxıtlı bolsın jaslarımız. Raxmet, apa, salamat bolsın. Endi jası úlken ájapalarım qasında jáne bir jası úlken ájapam bar. Tilek náwbet sizde, marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar, aǵayin-tuwǵanlar, bawırlar, tuwısqanlar, qanalaslar. Minekey, búgin sebep penen mına meniń sińlim, kúyew balam Tazabay, sińlim Aymannıń shańaraǵında úlken kelin toy, balasın úylendirip atırǵan eken. Qudayım, eki jas baxıtlı bolsın. Mına quda-qudaǵay, sizlerge de aǵayinshiligińiz máńgi bolsın, awızbirshiligińiz bekkem bolsın, sıylasıǵıńız máńgi bolsın. Mına balalarıńızǵa da baxıt tileymen. Rústem, Aquday jenim, baxıtlı bol, kelinim. Baxıtlı bolǵaysızlar, ómir jaslarıńız uzaq bolsın, aqudaylar, ózlerińizden ónip ósińler, ózlerińizden kóbeyip, xalıqqa qalawlı, elge elewli, baxıtlı semya bolıp, birew-birewińizdi sıylap, húrmet etip, birewińiz ashıwlanǵanda birewińiz pás kelip, birew-birewińizdi sıylap, húrmetlep, baxıtlı turmıs keshirgeysizler. Qudayım, ózlerińizden ónip ósip, úbirli-shúbirli bolıp, sol bizler besiklerińizdi shayqap otıra bereyik. Mına aqlıqlardı baǵıp. Qudayım, ne deymiz? Hámmeńizdiń úyińizge barsaq, toyǵa barayıq, jaqsı niyetke barayıq. Elimiz tınısh bolsın, nanımız mol bolsın. Awızbirshilik, usınday dos-yarlarıńız kóp bolsın, aqudaylar. Baxıtlı bolıńlar, ómir jaslarıńız uzaq bolsın, xızmetlerińiz eki jaqqa teńdey bolsın. Baxıtlı bolıńlar, jáne baxıtlı bolıńlar. Endi mına kóp toylarda shapalaq urılmay qaladı da, mına uyalıp qalmayıq dep shapalaqtıń fonogrammasın ózlerimiz qoyıp turıppız, aǵayinler. Bir original bir shapalaq bolsınshı. Mına toyǵa miymanlar eki maqset penen keledi eken. Birew sıylap kelse, birew sınap keledi eken. Sıylap kelip atqan miymanlar arasında qos alaqalarıńız bir-birine tiygizip, toydıń sáni-mánin keltirip, bir shabıtlandırıp otırayıqshı. Shapalaq urǵan menen shań shıqpaydı deydi, qayta shabıt beredi deydi. Jalǵız at shapqanı menen shańı bilinbeydi deydi. Shapalaq qaǵıp otqanlar, búginnen baslap bayıp ketkeysiz. Bir shapalaq urıp jibereyikshi. Raxmet. Shapalaq urıp otqannan keyin de tek ǵana jaqsı kún toy bolsın. Shapalaq urıp otqanlar búgin Rústem menen Miywagúldiń toyınan qaytıp baratırıp, joldan 600 dollar tawıp alǵaysız. Aǵa, bola ma, qosıq urayın ba? Ketti 700 dollar. Молодец, ilayım bayıp ketkeysiz. Al endi, apa, kelińiz. Endi jası úlkenler tilegin aytıp bolǵan bolsa, eki mama. Keliń. Búgin úlken húrmetke, izzetke bólenip atırsızlar. Anası bar adam hesh qashan qartaymaydı deydi. Analar bir qolı menen besik terbetse, bir qolı menen dúnyanı terbetedi eken. Sonday búgin húrmet, izzetke bólenip atqan eki birdey anaxanımız, yaǵnıy búgin quda-qudaǵay bolıp atır, Ayman apa menen Jamila apamnıń tilegin esittik. Endi miymannan baslasaq qalay qaraysız, apa? Pisken miywe shaqasında kóp turmas, irke bergende qız bala da jaqtırmas. Teńin tapsa tegin ber degen danalar, qalıń alıp hesh kim árlik attırmas deydi. Solay aytqanda búgin húrmet, izzetke bólenip, búgingi toyımızdıń qádirli miymanı qudaǵay apa Jamila apaǵa. Marhamat. Assalawma áleykum, toy miymanları. Búgin mine balam Rústem, qızım Miywagúldiń ómirinde bir márte bolatın baxıt toyına jıynalıp otır ekenbiz. Baxıtlı bolsın balalarımız. Ósip ónsin, xalqına qálewli, eline elewli shańaraqlardıń biri bolsın. Ata-anasınıń, ata-enesiniń aldında aman júrsin. Hámiyshe quwanıshınıń gúwası bolıp, Tazabay aǵańıń dasturxanı hámiyshe quwanıshqa jayılsın. Aldılarımızda aman júrsin. Mına oqıp atırǵan oqıwlarınıń tabıslı tamamlap, kásibiniń mamanı bolsın. Baxıtlı bolıń. Shapalaq bolsın. Raxmet. Endi biz jáne de húrmet, izzetke bólenip atqan usı shańaraqtıń iyesi bolǵan Ayman apama tilek náwbeti. Toylar oń bolsın. Tabıslarım tek sen arqalı, alǵıs aldım tek sen arqalı. Sen tawımsań súyer arqamdı, anajanım, barıńa shúkir deydi. Analarımız, ákelerimiz máńgi jasasın degenler, bir qol shapalaq bolsın. Tilek náwbeti sizde, marhamat. Assalawma áleykum, mına toyǵa kelip otqan miymanlar, aǵayinler, qurbı-qurdas, tuwısqanlar. Mine, búgin balamnıń neke toyına kelip otqan ekensiz, hámmeńizge raxmet. Qudayım, usı eki jas baxıtlı bolsın, ózlerinen ósip ónsin. Usı toyǵa kelgen hámme jámááttiń úyinde toy bolsın. Qudayım, toy dep júre bereyik. Qudashılıǵımız máńgi bolsın. Raxmet, apa. Endi mına búgingi toyda eń jaqsı tilekke degen konkurs ótkizeyin dep atırmız, sonıń ushın jaqsılap ayta beriń, bola ma? Al endi biz jaslarımızdıń murındıq apası, kewlinde joq hesh qapası. Apa bolıp mudamı mıń bolǵay onıń shaqası dep, jas jubaylarımızdıń murındıq apası Gúlziyra apama bir qol shapalaqlarıń, marhamat. Oy, balam Rústem, qızım Miywagúl, baxıtlı bolıń, ózlerińizden ósip óniń, densawlıqlarıńız bekkem bolsın, xızmetińiz eki jaqqa teńdey buyırsın, úbirli-shúbirli bolıń, baxıtlı bolıń, aldımızda aman bolıń. Raxmet, ashpa. Eń qısqa tilekke degen konkurs hám ótkizip atırmız, biraq bir qol shapalaq bolsın. Al endi bárshe aǵayinler tileklerin aytıp boldı ma, hesh kim qalıp qoymadıq pa? Ókpelep qaytıp ketiw joǵınan, aǵayinler. Al onday bolsa, Ayman apa menen Jámiyla apa, ortaǵa shıǵıp ketińiz, eki mama. Búgin quwanıshlısız ba, apa? Quwanıshlıman. Quwanıshlısız ba? Awa. Oybay, sizler quwanǵanda kim quwanadı? Búgin bir ulıńız ekew bolıp, túp-álem kóz tiymesin, usı ul-qızlarıńızdan aqlıq, shawlıq quwıp, súygeni jetkizsin. Búgingi toy menen bir-birimizdi qutlıqlap, bir bawırlarıńızǵa basıp, bir jeti-segiz márte kórisip alıńızshı. Bir qol shapalaq bolsın eki qudaǵayǵa. Eń sulıw, eń sulıw, álem gezip izlegenim sen sulıw, sen sulıw, kórisiw mınaw, astaǵfirullah. Al, eki qudanı kóreyik, keliń, aǵa. Aǵa, siz keliń. Aǵa, siz mına jaqqa turıń, quda, mına jaqqa keliń. Qara. Qoy, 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 oybay, qoy, qoyıp berme, kel, aǵa. Mına jerde tur. Aǵa, siz ana jerde tura beriń. Oybay, mına Tazabay aǵa, berme keliń. Astaǵfirullah, mına gúresip keteyin dep tursız ǵoy, keliń. Al, búgingi toy menen bir-birimizdi qutlıqlap, bir bawırlarıńızǵa basıp, bir jeti márte me, qullası, qushaqlasıp kórisip alıń. Ketti, maestro, opa! Hey! Boldı, boldı. Astaǵfirullah, oybay, mına gúresip ketemen dep janım qalmadı ǵoy. Toylar oń bolsın. Al, búginnen baslap quda-qudaǵay dep tastıyıqladıq. Aman bolıńlar. Al, endi hámme óz gezeginde tilegin aytıp bolǵan bolsaq, kelin-kúyewler молодец. Kelin-kúyewlerdiń qaslarına barıp, mańlaylarınan súyip, sawǵalarıńız bolsa tap sol jerde tapsırıp, estelikke súwretke túsip qaytamız. Bola ma? Aǵa, ózińiz jol baslap bere qoyıń. Shárt emes pe? Yaqshı. Ketti, qalǵan miymanlar qol shapalaq bolsın. Aytaman men, janan-ey, janan-ey. Maǵan qarap kúlgeni bunshama, bunsha yaman-ey, yaman-ey. Saǵan qarap sózlerimdi aytaman men, janan-ey, janan-ey. Maǵan qarap kúlgeni bunshama, bunsha yaman-ey, yaman-ey. Janım, seniń kózleriń kúlgeni kúlgen, júregimdi maydalap tilgeni tilgen. Ah, seniń ıshqıńda kúygenim kúygen, janan-ey, ey, janan-ey. Janım, seniń kózleriń kúlgeni kúlgen, júregimdi maydalap tilgeni tilgen. Ah, seniń ıshqıńda kúygenim kúygen, janan-ey, ey, janan-ey. Kewlimde maǵan degen sózleriń seniń qaldı ma, qaldı ma? Meni, meni oylap kishkene júregiń jandı ma, jandı ma? Kewlimde maǵan degen sózleriń seniń qaldı ma, qaldı ma? Meni, meni oylap seniń kishkene júregiń jandı ma, jandı ma? Janım, seniń kózleriń kúlgeni kúlgen, júregimdi maydalap tilgeni tilgen. Ah, seniń ıshqıńda kúygenim kúygen, janan-ey, ey, janan-ey. Janım, seniń kózleriń kúlgeni kúlgen, júregimdi maydalap tilgeni tilgen. Ah, seniń ıshqıńda kúygenim kúygen, janan-ey, ey, janan-ey. Janım, seniń kózleriń kúlgeni kúlgen, júregimdi maydalap tilgeni tilgen. Ah, seniń ıshqıńda kúygenim kúygen, janan-ey, ey, janan-ey. Janım, seniń kózleriń kúlgeni Raxmet, salamat bolıńlar. Endi, húrmetli ata-analarımız estelikke súwretke túsip, sawǵaların tapsırıp bolǵan bolsaq, endi tort kesiw márasimi bar eken. Endi mına jaǵı jaslar toyı ǵoy. Sol aytqanday, endi házir jaslar bar, oyın-zawıqlar, igra, konkurslar dawam etedi. Sonıń ushın sál sabırlılıq saqlap otıramız. Sizler ushın oyın-zawıqlar baslanadı. Al endi restoranımızdıń shaqqan jigitleri, ya, tayın, ya, молодцы. Shampan vinosın ashatuǵın, taqmaq aytatın qızlar hám tayarlanıp tura bersin. Házir usıdan soń izin jalǵastırıp jiberemiz, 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 jiberemiz. Bileseń be, seni deydi bul júrek, bileseń be? Izlesem de, júrekke tek sen kerek, izlesem de, izlesem de. Keleseń be, seni súysem qasıma, keleseń be? sál tezletpesek bolmaydı, aǵayinler, tezletemiz, sál-pál tezletemiz. Sebebi jaslar oynaw kerek, mına jaǵına 1,5 saat waqtımız qaldı. Raxmet, endi salamat bolıńlar. Ata-analar, kelińiz. Súwretke túsip bolǵan ata-analar, berman keliń. Shın súydim, jalǵan qılma, arzıw bul árman bolma, bolma, árman bolma. Súwretke túsiwge waqıt beremiz ana jerde. Tazabay aǵa, aǵa, mına jerge kep, quda, aǵa, súwret turıń. Keliń, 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 salamat bolıń. Aǵa, kele beriń. Aǵa, kelinshegiń mına jaqta. Gezeyik birge ras sózim, shın sózim. Sen meniń báhárim, meyli bul gúzim, shın sózim. Al, tezletemiz, aǵayinler. Qalǵan miymanlar tanıs oynaw kerek. Tez, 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 tez. Sháhárim, gezeyik birge ras sózim, shın sózim. Qosıq aytatın jigitler tayarlanıp tursın, gúl beretin waqtı. Saw bolıń. Al endi, aǵa, mına jerde turıń, eki quda. Qudaǵay, usı jerde turıń, ketip qalmań, 2 minut. Kelin keledi, torttıń qasına baramız. Ya, berman ákelemiz. O, tayın eken уже. Al endi ata-analardı men ortaǵa shaqırǵan sebebi, usınday ullardı, qızlardı dúnyaǵa keltirip, kamalǵa jetkizip, aq juwıp, aq tarap ósirdińiz. Endi ul-qızlarıńız búgingi toy menen qutlıqlap, ata-anaların bir ájayıp tort penen sıylayjaq. Qalay qaraysız? Qarsılıq joq ǵoy. Al, onday bolsa, Rústem, torttı kimnen baslap jegizemiz dep soramay-aq qoyayın. Birinshi ózińizdiń ákeńizden, onnan soń kelinińizdiń ákesi, odan soń eki anańızǵa. Bola ma? Qol shapalaq birinshi kúyew balaǵa. Bul gúzim, shın sózim, muhabbat sháhárin gezeyik birge, ras sózim. Gúller tayarlap jibereyik. Shın sózim, sen meniń báhárim, meyli bul gúzim, shın sózim. Muhabbat sháhárin gezeyik birge, ras sózim, shın sózim. Al, kelinimiz Miywagúl tap solay qılıp tortlardı jegizemiz. Marhamat. Shın súydim, jalǵan qılma, arzıw bul árman bolma, bolma, árman bolma. Raxmet. Al, húrmetli ata-analar, endi ul-qızlarıńızdı bir qollap-quwatlap jibereyik. Qol shapalaqlar, marhamat. Bir-birińizge tol. Al, bir-birińizge tol. Júregim mazasız, uwdaymaspan bul ayda, bul ayda. Bir-birin kórmese tura almaydı. Rústem, tort mazalı ma eken? Awa. Kelin, tort mazalı ma eken? Awa. Tort, tort. Jáne bir, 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 bir. Jáne bir márte qol shapalaqlar. Júrekti túnek basqanda túbine deyin, ózińsiz bul fániydi seziniw de qıyın. Túnekti tuńǵıyıǵı móldiregen kózińniń. Ay, qalayınsha sendim uwayımsız uyıqtay. Raxmet. Endi, húrmetli miymanlar, húrmetli ata-analar. Mına jaqqa keleyik, húrmetli miymanlar. Endi házir bir ájayıp syurpriz bar. Kelin-kúyewler ata-analarına degen orınlarǵa jayǵasıp otırıp alamız. Eki ata-ana kelsin, papa-mamalar, keliń mına jerge. Keliń, keliń. Mına jerde turamız. Gúller tayın ba eken? Kattay sabır etiń, aǵa. Al, endi, húrmetli miymanlar, húrmetli xanımlar hám de mırzalar, búgin, minekey, Tazabay aǵa menen Ayman apa, Aybek aǵa, Jámiyla apa, jáne márte toylarıńız oń bolsın. Endi mına jerde usı ul-qızlarıńızdıń bir ájayıp syurprizi bar eken. Anası bar adam hesh qashan qartaymaydı deydi. Jaralǵan siz bizdi jaratıw ushın, dúnyaǵa tirishilik taratıw ushın. Meni dep uyqı kórmey tań atıw ushın, dúnyaǵa kelgenseń óziń, anajan. Aq sútińdi qarıstırıp qanıńa, háyyiw aytıp sen kóterdiń alaqanıńa. Aqsham aq pes qoyıp janıńa, tún uyqıńdı tórt bólgenseń, anajan. Sen miywalı daraq, men de jemisiń, boylarıńdı kórsem piter kemisim. Hár bir alǵan ǵániymetti dem ushın máńgi minnetdarman saǵan, anajan, dep. Analarımız, ákelerimiz máńgi jasasın degenler, bárimiz bir orınlarımızdan turayıq. Qol shapalaqlardı urayıq. Eki birdey ata-anamızǵa arnalǵan kelin-kúyewlerdiń ájayıp toy sawǵaların qarsı alayıq. Qol shapalaqlar. Ájayıp saz-sáwbetler menen atqarıw ushın óziniń ájayıp qosıqları menen kelip otırıptı. Ana tuwralı qosıqları. Qol shapalaqlar bolsın, marhamat. Janashırım ana, darashınım ana, bar asılım ana, shuwaǵımsań. Zor baǵımsań, áke, qorǵanımsań, áke, baǵbanımsań, áke, shınarımsań, ana. Ayawlı ózińmen maqtanaman, ana. Men seni Mekkege aparaman, ana. Balańnıń qoldaǵı baq talabın, shınarımsań, áke. Bir jılı sózińe shatlanaman, áke. Men seni Mekkege aparaman, áke. Balańnıń qoldaǵı baq talabın, shınarımsań. Ómir bergen maǵan, kóńil bólgen maǵan, senim bergen maǵan, shuwaǵımsań. Ǵamxorlarım dara, súyinishim dara, áke menen ana baylıǵımsań, ana. Ayawlı ózińmen maqtanaman, ana. Men seni Mekkege talabın, shınarımsań, áke. Raxmet, qol shapalaqlar. Raxmet, ata-analarımız aldarımızda aman bolsın. Raxmet, jigitler, endi orınlarǵa jayǵasıp alamız. Raxmet, quda-qudaǵaylar, bir saz-sáwbet bolsın. Raxmet, endi shampanskiydi ashatın bir jigit tayarlanıp turıń sol jaqta. Мощный bolıp. Al endi ata-analarımızǵa raxmet, kelin-kúyewler, Rústem, Miywagúl. Orınlarımızǵa jayǵasıp alamız. Way, mınaw kim menen kim kórisip atırıptı? Tez-tez jayǵasamız. Mına asıǵıs miymanlar bar, oyın-zawıqlar dawam etiw kerek. Orınlarǵa tez-tez jayǵasıp alayıq. A, boldı, qushaqlasa bermey-aq qoyıń, aǵayinler. Orınlarıńızǵa bara beriń, boldı. Al, shampan vinosın ashıp beremiz, qol shapalaqlar astında. Marhamat, маэстро, музыка. Qaytıp ketip qalma. Quda-qudaǵaylarǵa raxmet, otıra beriń. Raxmet. Endi taqmaq aytatuǵın qızlarımız qayda? Taqmaq aytıp, lenta kesetin qızlar, keliń. Orınlarǵa jayǵasıp alayıq. Taqmaq aytatuǵın, lenta kesetin qızlar orınlarımızǵa jayǵasıp, kelin-kúyewler orınlarımızǵa jayǵasıp turıp alamız. Al, mına qızlar menen tanısıp alayın. Atıń? Periyzat. Periyzat. Ruwxiya. Ruwxiya. Al, aǵańızǵa, jeńgeńizge degen qanday taqmaqlar bar? Marhamat, aytamız. Men baraman, baraman, qolıma qayshı alaman. Ájaǵam menen kishemniń baxıt toyın ashaman. Qálemlerdiń ishinde qızıl qálem shıraylı, kishelerdiń ishinde meniń kishem shıraylı. Qapa bolmań, ájaǵa, siz bárinen shıraylı. O! Aq sandıq ashıldı, ishinen gúller shashıldı. Ájaǵam menen kishemniń baxıt toyı ashıldı. Qálemlerdiń ishinde qızıl qálem shıraylı, kishelerdiń ishinde biziń kishem shıraylı. Qapa bolmań, ájaǵam, siz bárinen shıraylı. Vay, ne degen taqmaq! Al, lentalardı kesip qaytamız. Ketti, qol shapalaq, saz-sáwbetler. Quda bala qayda? Quda bala, kelemiz. Al endi, húrmetli miymanlar, toyımızdı ashıq dep járiyalaymız. Endi qalǵan jaǵında, ash bala, kitte sabır etip turıńızshı. Men hám zorǵa turıppan, aytıp qoyayın. Men hám sizlerdiń oynaǵanıńızdı qálep turıppan. Endi mına jaqta toydıń jaqsı ótiwi tek tamadaǵa baylanıslı. Kelgen miymanlarǵa, mına jaqta tilek kóbeyip atırıptı. Sonıń ushın kitte sabır etip turıń. Al endi, atıńız kim edi? Jahangir. Jahangir. Jahangirge bir qol shapalaq bolsın. Jahangir búgingi toyımızdıń quda balası, kelinimizdiń dayısı. Al, usı Jahangir hám bir ájayıp sawǵasın usı kelin-kúyewlerge tapsırayın dep atqan eken, tilek aytamız ba? Ili solayınsha ma? Rústem, Miywagúl, usınday dúnyadaǵı eń bir jarqın kúnińizdiń biri bolıp atır. Qudayım, dúnyadaǵı hámme jaqsı niyettiń bárin sizlerge tileymen. Júzińiz jarıq bolıp, usınday júzińizden kúlki arımasın hesh waqıt. Ne tileseńiz, jaqsı-jaqsı tileklerińizge jetise bergeysiz. Azǵantay sawǵam bar edi soǵan. Raxmet. Qol shapalaqlar, sawǵalar tapsıramız. Al endi, húrmetli miymanlar, bárshe aǵayin-tuwısqan, jora-joldaslardı oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz. Bizden uzaqlaspań, álbette, endi qalǵan jaǵında ortada tilek bolmaydı. Tilekler stol átirapında arnawlı mikrofonlar, arnawlı operator jigitler menen jalǵasa beredi. Kelin-kúyewler orınlarǵa jayǵasamız, qalǵan miymanlar oyın-zawıqlarǵa mirát etemiz. Marhamat. Álbette, Genjebay Sultanmurat óziniń ájayıp qosıqları menen toy iyelerin qutlıqlaydı. Marhamat, ájayıp saz-sáwbetler. Kúyew balası Tazabaydıń húrmetine de. Usı úydiń kúyew balası Tazabaydıń húrmetine Genjebay Sultanmuratov. Marhamat. Ras. Raxmet. Assalawma áleykum, húrmetli toy miymanları. Búgingi shańaraqtaǵı toylar bársheńizge qutlı múbárek bolsın. Qosılıp atırǵan jaslar baxıtlı bolsın dep qalamız, marhamat. Jáne de kúyew balası Tazabaydıń shańaraǵı atınan yoshlı namalarımızdı, sazlarımızdı arnap qalamız, marhamat. Toylar múbárek bolsın! Hey! Hawa! Hoppa! Hey! Ho! Ákeńniń sózine qulaq sal, bala, sal, bala. Bet alısıń jaman ketip, jaman ketip baratır. Zeyni páslik qılmay bir serlep qara, hey, bala. Zeyni páslik qılmay bir serlep qara, hey, bala. Tusıńnan bir janan ótip baratır, baratır. Sen óziń bil, meni qıynap, meni órtep baratır. Hey! Bilmedim, kiygeni qanday tawardan, tawardan. Sın-sımbatın kórip esten awarman, awarman. Hár basqan qádemi bir dártli árman, wah, árman. Hár basqan qádemi bir dártli árman, wah, árman. Úy tusınan janan ótip baratır, baratır. Sen óziń bil, meni qıynap, meni órtep baratır. Hey! Kúyew balası Tazabaydıń shańaraǵı atınan yoshımız. Hey! Ha! Hey! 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 Nadanlar ashıqlıq lázzetin bilmes, hesh bilmes. Saz-sáwbetti súymes oynap, súymes oynayıp kúlmes. Sońıra qonıp ket dep jalınsań kelmes, hesh kelmes. Sońıra qonıp ket dep jalınsań kelmes, hesh kelmes. Tusıńnan bir janan ótip baratır, baratır. Sen óziń bil, meni qıynap, meni órtep baratır. Hey! Ha! Kewil ándiyshesiń aytsam, mázimen, mázimen. Jaslıq dáwran kelmes ózi ózinen, ózinen. Kózińdi ashshı órmek juwır izinen, izinen. Kózińdi ashshı órmek juwır izinen, izinen. Úy tusınan janan ótip baratır, baratır. Sen óziń bil, meni qıynap, meni órtep baratır. Tusıńnan bir janan ótip baratır, baratır. Sen óziń bil, meni qıynap, meni órtep baratır, meni qıynap baratır. Jáne de kúyew balası Tazabaydıń shańaraǵı atınan jáne de yoshlı namalarımızdı arnap qalamız, marhamat. Sazlarımızdı, namalarımızdı arnap qalamız, marhamat. Toylar bárshege qutlı múbárek bolsın, jaslar baxıtlı bolsın dep qalamız, marhamat. Meni órtep baratır. Shuqlamasa ulıwma biziń telefondı. Hey! Hava! Qaraqalpaq xalqım bar, jasar Ámiw boyında. Qaraqalpaq xalqım bar, jasar Ámiw boyında. Ájayıp oyını bar, qızdıradı toyında. Ájayıp oyını bar, qızdıradı toyında. Ájayıp oyını bul, hey! Ushqaysań shaǵala. Bárhá bálentte qolı, kewli pák aydın jolı. Bárhá bálentte qolı, kewli pák aydın jolı. Bizde oyınnıń zorı, bilseń, dosım, shaǵala. Bizde oyınnıń zorı, bilseń, dosım, shaǵala. Oyınlardıń eń zorı bul, hey! Hey! Shaq shaǵala, shaǵala, japtıń boyın jaǵala. Shaq shaǵala, shaǵala, japtıń boyın jaǵala. Ilay suwda balıq bar, ala almaysań shaǵala. Ilay suwda balıq bar, ala almaysań shaǵala. Ala almaysań shaǵala. Howa! Hey! Ha! Ha! Hey! Salıń qáne ǵayrattı, qızdırıńlar doynaqtı. Salıń qáne ǵayrattı, qızdırıńlar doynaqtı. Alıńlar bas bayraqtı, tislep tartıp shaǵala. Alıńlar bas bayraqtı, tislep tartıp shaǵala. Shaq, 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 shaǵala. Hey! Shaq shaǵala, shaǵala, japtıń boyın jaǵala. Shaq shaǵala, shaǵala, japtıń boyın jaǵala. Ilay suwda balıq bar, ala almaysań shaǵala. Ilay suwda balıq bar, ala almaysań shaǵala. Ala almaysań shaǵala. Ey, kúyew balasınıń shańaraǵı atınan qáne. Hey, ushamız qáne. Shayqap, shayqap. Ahey! Ay qulash jigitleri, zor arzıw úmitleri. Ay qulash jigitleri, zor arzıw úmitleri. Qaraqalpaq mártleri oynaǵanda shaǵala. Qaraqalpaq mártleri oynaǵanda shaǵala. Shaq, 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 shaǵala. Hey! Shaq shaǵala, shaǵala, japtıń boyın jaǵala. Shaq shaǵala, shaǵala, japtıń boyın jaǵala. Ilay suwda balıq bar, ala almaysań shaǵala. Ilay suwda balıq bar, ala almaysań shaǵala. Ala almaysań shaǵala. Howa! Ha! Hey! Hey! Ha, apa, ush qáne. Shayqap! Jigitler oynar oyın, kórsetip qáddi boyın. Jigitler oynar oyın, kórsetip qáddi boyın. Qızdırar eldiń toyın, oyın oynap shaǵala. Qızdırar eldiń toyın, oyın oynap shaǵala. Qarekeńniń oyını bul, hey! Hey! Shaq shaǵala, shaǵala, japtıń boyın jaǵala. Shaq shaǵala, shaǵala, japtıń boyın jaǵala. Howa! E, shaq shaǵala, shaǵala, japtıń boyın jaǵala. Shaq shaǵala, shaǵala, japtıń boyın jaǵala. Ilay suwda balıq bar, ala almaysań shaǵala. Ilay suwda balıq bar, ala almaysań shaǵala. Ala almaysań shaǵala. Hey, salamat bolasızlar. Marhamat, ázizler, bárshe miymanlarımızdı oyın-zawıqqa mirát etemiz. Toyxanamızdıń miymanı Mebel Murattıń atınan ushamız, marhamat. Mebel Murat Islam búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Gúlin quwratar aqqan dárya aǵısın, sulıw qıya basım, tawsılmasın muhabbat, jeter muhabbat. Seni izlep awıldan ılaqtım ay-ay, júregim-aw, men seni unattım ay-ay. Tawsılmasın muhabbat, aytayın da aytayın, ózim qoldan ushırdım, ózim alıp qaytayın. Toyxanamız miymanı Muratbek mebelden Islam búgingi toyları menen qutlıqlaydı, marhamat. Islam atınan ushamız. Alıs-alıs qalańız, yardı qaydan tabamız? Jetelegen ármanǵa qosa baramız. Aqqan dárya aǵısın, sulıw qıya basım, Toyxanamızdıń miymanı Islam atınan shanıs, marhamat. Ózim qoldan ushırdım, ózim alıp qaytayın. Jáne de toyxanamız miymanı burınǵı atası Doliktiń jorası Sharapat búgingi toylar menen qutlıqlaydı, marhamat. Burınǵı atanıń jorası Sharapattıń atınan eshamız. Kózdiń jawın alar, ana, ana, meni oylandırar seniń qararıń. Qıyalımda seni qushaqladım men, sheti ernińnen súye almadım men. Kózdiń jawın alar, ana, ana, meni oylandırar seniń qararıń. Qıyalımda seni qushaqladım men, sheti ernińnen súye almadım men, súye almadım men. Mına, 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 kúnde, kúnde kisheńnen sorap turayın. Mına, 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 Gúlayım dosıńnan sorap turayın. Sezimlerim ele, ele bayaǵıday, sulıwsań-aw janım, sen de bayaǵıday. Qıyalımda seni qushaqladım men. Toyxanamız miymanı burınǵı atası Doliktiń jorası Sharapattıń atınan eshamız, marhamat. Sharapat búgingi toylar menen qutlıqlaydı. Sulıwsań-aw janım, sen de bayaǵıday. Oylarımda seni qushaqladım men, sheti ernińnen súye almadım men, súye almadım men. Mına, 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 kúnde, kúnde kisheńnen sorap turayın. Mına, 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 Gúlayım dosıńnan sorap turayın. Jáne toyxanamız miymanı burınǵı atası Doliktiń jorası Sharapat búgingi toylar menen qutlıqlaydı, marhamat. Burınǵı atanıń jorası Sharapattıń atınan eshamız. Yadıńa sala beremen, janıńa bara beremen, baxıt qusıńa aylanıp, basıńa qona beremen. Yadıńa sala beremen, janıńa bara beremen, baxıt qusıńa aylanıp, basıńa qona beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq ele, janım, janıńa bara, bara beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq. Toyxanamız miymanı burınǵı ata Doliktiń jorası Sharapat búgingi toylar menen qutlıqlaydı, marhamat. Sharapattıń atınan eshamız. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq ele, janım, janıńa bara, bara beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq ele, janım. Jáne toyxanamız miymanı Gúlnazdıń apası Zor Markettiń atınan búgingi toylar menen qutlıqlaydı, marhamat. Toyxanamızdıń miymanı apası Zor Markettiń atınan. Janaray, júregimdi kettiń jaralay, jaralay, jaralay. Súygen júrekten obalay, obalay. Toyxanamız miymanı Gúlnazdıń apası Zor markettiń atınan 300, marhamat. Baladay jalındaǵan janaray, júregimdi kettiń jaralay, jaralay, jaralay. Bir burılıp qaramay, mıń qubılıp baraday, átteń súygen júrekten obalay, obalay, obalay. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha, tur boyıńa seniń biyiń jarasa, kel qarındas, kel biyleyik ońasha. Ey, tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha, tur boyıńa seniń biyiń jarasa, kel qarındas, kel biyleyik ońasha. Toyxanamız miymanı Gúlnazdıń apası Zor market búgingi toyları menen qutlıqlaydı, marhamat. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha, tur boyıńa seniń biyiń jarasa, kel qarındas, kel biyleyik ońasha. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha, tur boyıńa seniń biyiń jarasa, kel qarındas, kel biyleyik ońasha. Búgin meniń kóńil kúyim, ey, tamasha. Toyxanamız miymanı Tazabaydıń bárshe klasslas joralarınıń atınan. Gezlestik biz sol keshte toyda, dedim birden anama ya. Júrmeydi eken júrekke ayla, qudasha qız молодая. Biylep shıqtım ortaǵa qaray, qudashaǵa qushaq jaya. Ey, qarındas, esimiń qalay? Дорогая. Esimiń Balqadisha emes, Balqiya. Qudasha, biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıw Toyxanamız miymanı Tazabaydıń bárshe klasslas joraları qutlıqlaydı, marhamat. Balqıya, esimiń Balǵadisha emes, Balqıya, qubasha biyleyikshi, kel bir partiya, baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqıya, Balqıya. Balqıya qız eriniń balday, mahabbatqa júregim más. Bara jatır teńewim qalmay, alma moyın qıyılǵan qas. Seni súyse Balǵadishanı, seni súydim, Balqıyajan. Sıyǵa tarttım men padishanı, танцуй, мадам. Esimiń Balǵadisha emes, Balqıya, qubasha biyleyikshi, kel bir partiya, baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqıya, Balqıya. Raxmet, endigi náwbet jáne de ájayıp saz sáwbetlerimizdi, bárshe shákirtlerdiń ustazı, búgingi toyǵa óziniń ájayıp qosıqları menen miymanda kelip otırǵan Yusuf Qalievti ortaǵa mirát etemiz. Marhamat. Ájayıp saz sáwbetler aǵamızda. Marhamat. Raxmet, Azizjan. Toylar toy qılsın, aman bolsın elimiz. Ata-baba dástúri, búgingi toyǵa kelińiz deydi. Ǵarrı hám de jasıńız, házir hámme asıǵıs. Bir ájayıp qosıqlar sizler ushın boladı. Именно Tazabaydıń atınan boladı qosıqlarımız. Tazabaydıń atınan boladı. Jasmin. Именно Tazabaydıń toyları toy qılsın. Oń bolsın. Azatjanǵa raxmet. Oy, e! Intizar jolıńda boldım diywana, ıshqıńda kúydirip saldıń jolıńa. Jolıńa qarayman, kel endi yarım, yar saǵan baylandım, kel endi janım. Intizar jolıńda boldım diywana, ıshqıńda kúydirip saldıń jolıńa. Jolıńa qarayman, kel endi yarım, yar saǵan baylandım, kel endi yarım. Sen meniń arzıwlarım hám báhárim, jazım. Sen meniń kewlimdegi hám qosıǵım, sazım. Júrekten orın alǵan mıń túrli nazıń. Yar saǵan baylandım, kel endi yarım. Sen meniń arzıwlarım hám báhárim, jazım. Sen meniń kewlimdegi hám qosıǵım, sazım. Júrekten orın alǵan mıń túrli nazıń. Yar saǵan baylandım, kel endi yarım. Kúyew balası Tazabaydıń atınan. Kirpikleriń oq, lábleriń pallı, kózleriń qarası yar janım aldı. Ayǵa megzes júziń esimde qaldı, mehrińe baylandım, kel endi yarım. Kirpikleriń oq, lábleriń pallı, kózleriń qarası yar janım aldı. Ayǵa megzes júziń esimde qaldı, mehrińe baylandım, kel endi yarım. Sen meniń arzıwlarım hám báhárim, jazım. Sen meniń kewlimdegi hám qosıǵım, sazım. Júrekten orın alǵan túrli nazıń, yar, saǵan baylandım, kel endi yarım. Sen meniń arzıwlarım hám báhárim, jazım. Sen meniń kewlimdegi hám qosıǵım, sazım. Júrekten orın alǵan mıń túrli nazıń, yar, saǵan baylandım, kel endi yarım. Sen meniń arzıwlarım hám báhárim, jazım. Sen meniń kewlimdegi hám qosıǵım, sazım. Júrekten orın alǵan mıń túrli nazıń, yar, saǵan baylandım, kel endi yarım. Raxmet. Toyxanamızda bárshe miymanlarımızdı oyın-zawıqqa mirát eteyik. Toyxanamız miymanı bárshe qońsılarına arnayı shanıs, marhamat. Jáne de Murındıq ata toylıqtıń bárshe joraları qutlıqlaydı. Tóreshtiń arnayı shanıs. I need you so. There's no time I'll ever go. Cheri, Cheri lady, going through emotion. Love is where you find it. Listen to your heart. Cheri, Cheri lady, living in devotion. It's always like the first time. Let me take a part. Cheri, Cheri lady. Toyxanamızdıń miymanı bárshe qońsıları qutlıqlaydı, marhamat. Murındıq atası Toyliktiń jorası Tóreshtiń arnayı shanıs. Tóresh búgin toylar menen qutlıqlaydı. I get up, I get down, all my world turns around. Who was right, who was wrong, I don't know. I've got pain in my heart, got a love in my soul. Easy come, but I think easy go. I need you so. All the times I move so slow. Toyxanamız miymanı bárshe qońsı apalarına arnayı shanıs, marhamat, bárshe qońsılarına atınan. Murındıq ata Toyliktiń jorası Tóresh búgin toylar menen qutlıqlaydı. Cheri, Cheri lady, living in devotion. It's always like the first time. Let me take a part. Cheri, Cheri lady, like there's no tomorrow. Take my heart, don't lose it. Listen to your heart. Cheri, Cheri lady, know you used to love you. If you call me baby, I'll be always yours. Oy, o ne degen oyın mınaw? Kóp waqıttan beri toyǵa barmadıńız ba dedim, ya. Al, endi bir orınlarǵa jayǵasıp alayıq, húrmetli aǵayinler, gazsız gaz sáwbet deydi. Orınlarımızǵa tez-tez jayǵasıp alamız, aǵayinler. Oynaǵan ayaq-qollar talmasın, usı toyda oynamaǵan qız-jigitler qalmasın. Orınlarǵa jayǵasıp alamız. Ey, salamat bolıńlar. Al, endi orınlarǵa jayǵasıp alayıq, húrmetli aǵayinler, húrmetli miymanlar. Toylar múbárek bolsın. Rústem baxıtlı bolsın túgili bir shapalaq uramız ǵo. Aha. Miywagúl túgili bir shapalaq ursın. Endi Rústem, kúyew bala, Rústem men Miywagúl. Házir love story etip jiberejaqpız. Qáleseńiz mına jerge shıǵıp kóriń, qáleseńiz ornıńızda otırıp kóriń. Qaysısı maqul? Hámmege ekran kórinip turıp pa? Kele qoyıń, kelin-kúyewlerge bir qol shapalaq bolsın, kelin-kúyewlerge. Usıdan soń bir ájayıp viktorina konkurs boladı. Al endi, húrmetli miymanlar, orınlarımızǵa jayǵasamız, bárimiz dıqqatlarımızdı ekranǵa qaratamız, monitorǵa. Svetlerdi óshiremiz. Kelin-kúyewler, Rústem hám de Miywagúldiń búgingi quwanıshlı kúnine, quwanıshlı toyına arnalǵan love story, marhamat. как самый добрый сон, в открытое окно. Ты совсем уйдёшь, уйдёшь навек, оставив вместо слов любовь, как спецэффект. Несколько слов споёт на прощанье ветер не про любовь, о нет. Только несколько слов, что оставили мы на рассвете на миллион, миллионы лет. Ты забудешь обо мне, похоже, что быстрей, чем вновь закончится сезон тех бархатных ночей. Так пережил три зимы, стал независимым, ведь рядом со мной оберег. И падали ввысь, увы, фразы, как листья, любовь, как спецэффект. Несколько слов споёт на прощанье ветер не про любовь, о нет. Только несколько слов, что оставили мы на рассвете на миллион, миллионы лет. Только несколько слов на миллион, миллионы лет. Raxmet. Unadı ma? Shapalaq urayıqshı, unaǵan bolsa. Way. Men ǵoy túsirgen dep kete beredi deydi da. Yaqshı, húrmetli aǵayinler. Búgingi toyımızda óziniń sapalı xızmetleri menen xalqımızdıń jaqsı kúnlerinde, quwanıshlı kúnlerinde xızmet etip atqan Matjanov Production studiyası. Qol shapalaq bolsın. Orınlarǵa jayǵasıp alayıq. Endi kelin-kúyewler, sál arılaw turıń, men sizlerdi shaqırayın. Endi mınanday qılamız. Búgin quwanıshlı kún, quwanıshlı toy. Endi jaslar toyı. Bir konkurs ótkizemiz, 20 minutlıq. Odan soń kelin-kúyew tilek aytadı, kelin-kúyew vals boladı. Odan soń 1 saat diskoteka boladı. Qalay qaraysız? Al, endi mınanday qılamız. Búgingi keshemizdiń qahramanı, álbette, Rústem. Búgin quwanıshlı kúniń, quwanıshlı toyıń bolıp atırıptı. Házir Rústemdi men ájayıp saz-sáwbet penen men ortaǵa mirát eteyin. Hámme qollap-quwatlap, Rústem bir yoshlı muzıka menen meniń qasıma bir tanıs oynap pa kel, yaqshı ma? Al, komanda, Rústem ketti, qol shapalaq, поддержка. Shapalaq! Jiber! Molodec, ay. Rústem, búgin qanday toyıń bolıp atır? Kelin toy. Kelin toyıń ba, óziń toyıń ba? Awa. Bizde súnnet toy ma eken dep, yaqshı. Al, kewil keypiyat qalay? Zor. Настроение zor. Kóz tiymesin. Aǵayinler kóp. 750 adam keldi. Al, kóz tiymesin, qol shapalaq bolsın, kóz tiymesin. Al, endi men kelindi ortaǵa shaqırayın. Miywagúl, qol shapalaq! Ortaǵa kel, aǵayin, qarap qalma oynay. Miywagúl, "A" dep oynaǵıń kelip turıp pa? Qattı, "Ya" dep. Yaqshı, mınanday qılamız. Endi mına bir eki komandaǵa bólineyik. Jáne bizlerdi bólip tasladı ǵoy, ókpelep qaytıp ketpeń. Prosto mına zaldıń qay tárepindegi aǵayinler toyǵa jaqsı qatnasıp atqan eken, bilejaqpız. Oń qol tárep, mına tárep kelinniń komandası bolsın. Ya? Rústemniń komandası mına tárep bolsın. Rústem degen waqıtta mına tárep shapalaq uradı. Kelin Miywagúl degen waqıtta mına tárep shapalaq uramız. Kelistik pa? Al, onday bolsa Rústemniń komandası qol shapalaq. Oy, ol aq kókirektiń bárin uyaqta dedim. Al, yaqshı. Komanda Miywagúl. Qalay? Házir qaysı komanda kóplep shapalaq ursa, úydiń glavbarı sol boladı. Mına tárep kóplep shapalaq ursa, Rústem úydiń glavbarı. Mına tárep ótip kete qoysa bar ma, kelin glavbar bolıp ketedi. Kelistik ǵo. Quday saqlasın, endi jáne bir márte at salısayıq. Komanda Rústem! Aha, komanda Miywagúl. Rústem, eplep Quday saqlap qaldı. Tfá, kóz tiymesin. Endi bir qosıq aytıp jarısamız. Asıǵıs emes ǵoy, ya? Waqtıńız bar ma? Aha, yaqshı. Endi mınanday qılayıq. Mına komanda bar ǵoy, ya? Yaqshı, mına komanda baslay qoysın. Bara almadım qasıńa degen qosıqtı aytamız da, sol qosıqtıń, aǵa, shay ishe me edi? Yaqshı. Bara almadımdı hámme birge mına tárep aytadı. Qarap toya almadım degen jerinde ózińiz baqırasız. Kimde-kim aytpay qalsa, 300 mıń shtraf tólep ketesiz. Kelistik pa? Bara almadımǵa qosılamız. Jigitler, jigitler, okey, kelistik pa? Ketti, maestro. O, hámme birge mına komanda aytadı. Muzıkanı sál shıǵaramız. Bara almadım qasıńa, bara almadım, toya almadım júzińe, janım. Ketti. Awa, jáne bir márte. Bara almadım qasıńa, bara almadım, toya almadım júzińe, janım. Ketti. Boldı, boldı, molodec. Al, Rústem, unadı ma aytqanı? Al, endi mına astına fondı óshirip jibereyik pe, Qabıl? Astına fondı óshirip jibereyik. Al, sen meniń júregimdi iyelep alǵan. Sol qosıqtı aytamız. Ketti. Úsh. Oynap turıń, oynap turıń. Jiber! Sen meniń júregimdi iyelep alǵan. Qap-qara kózler, aytıldı sózler, júregińdi ashsań, júregińdi. Sen meniń júregimdi iyelep alǵan. Qap-qara kózler, aytıldı sózler. Molodцы, qol shapalaq. Kelin, unadı ma? Al, endi bar ǵoy, ya. Sen barsań tek mende, tıń, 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 bol janımda dep bir baqırıp kórińizshi. Kóreyik, qánekey. Ketti. Sen barsań tek mende, kelmeytin shekten de, jadırap kóktemde, nurımdı tókkende, kóńilim kúz bolıp kúńirenip ketkende. Molodec. Ómirdi súrgende, quwanıp kúlgende, jabılıp mıń kórpe, jabırqap júrgende, kóńilsiz kúnlerde, uyqısız túnlerde. Molodцы, maǵan aytıp atqan shıǵar dep qorqıp kettim ǵoy. Yaqshı. Al, endi mına komanda bar ǵoy, ya. Ay, Rustik tárep qaya? Sizler Rustik tárep ǵoy. Jimmy, Jimmy degen waqıtta achashalı dey alasız ǵoy, ya? Kóreyikshi, qánekey. Achasha dep jibereyikshi. Maestro. Yoshamız. Oy, bu. Birew apchu dep atır. Yaqshı. Al, yaqshı, ekige eki. Mına miymanlar, sizler kem-kemnen ortaǵa shıǵıp barasız. Sál orınlarıńızda otırıp, hámmeni men kórip alayın. Al, endi mına tárep bar ǵoy, ya. Makarena degen qosıq bar. O, Makarena dep baqırıp jiberińizshi. Stoldıń ústine minip ketiń dep qoysa, yaqshı, ketti. Makarenaǵa oynaymız. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena. Tu cuerpo pa' dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena. Dale a tu cuerpo E, mına tárep aytadı, mına tárep. Tayınbız ba? Dale alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena. Molodec. Aqırǵı final bolsın, ya. Sizler hám aytıń. Al, endi aqırǵı final qalay boladı dep oylaysız? Lada Sedan degen qosıqtı bilesiz ba? Sizler Lada Sedan dep baqırıp jiberiń. Mına jaq Baklajan dep tawısamız. Ketti. Городская жизнь, вокруг одни заборы. А я родился там, где одни просторы. Заведу мотор, опущу рессоры. Чем выше горы, тем ниже приоры. Rústem, qalay? Ayttım ǵoy, ansambl kerek emes dep. Jáne aytayıq pa? Endi sizler Lada Sedna aytıń, mına jaq Baklajan da aytsın, kóreyikshi. Jáne bir повтор qılıp jiber, kóreyik. Городская жизнь, вокруг одни заборы, а я родился там, где одни просторы. Заведу мотор, опущу рессоры. Чем выше горы, тем ниже приоры. Awzınan ne kelse sonı ayta beredi eken-aw. Молодец. Al, mına komandaǵa 30 ochko berdik. Mına tárepke de 30 ochko. Bere bereyik, kim bilip atır, ne berip atqanın. Главный, ochkońız bar. Toydan bos qaytpaysız. Endi, al, endi orınlarıńızda otırayıq, mına jupalar, молодец. Mına sızıqtan ótip ketpeyikshi, yaqshı ma? Endi mına Rústem óziń joralarıńnan bes bala, kelin óziń doslarıńnan bes qız. Okey? Kelistik pa? Házir Rústem kimniń atın aytıp shaqıradı, sol bala mına jerge tanısıp oynap, mına jerge kelemiz. Kim? Rasul. Rasul! Ketti! Rasul! Rasul! Молодец. O, qayaqta úyrendiń óytip oynap? Rossiyadan. Rasul, mına jaqqa ót. Mına jaqqa ót. Молодец. Usınday pozitivniy miymanlar yaman ayttı maǵan, ne? Jáne kim bar? Minajatdin. Minajatdin. Ket. Shap, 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 shap. Assa. Boldı, boldı. Oy, oy. Minajatdin, úyiń ishi bile me seniń sóytip oynaytınıńdı? Молодец. Jáne kim? Qanat. Qanat! Oy, oy, mınaw astawıralla bala, ya. Ay, молодец, ay. Úshewińiz hám gáp joq, al, ne? Al, endi jáne bir bala shaqıra qoyayıq pa? Ekewi ma? Ketti. Bir minut, kim ekenin aytsın. Muhammed. Muhammed! Baylıq seniń jan jarańdı emdey me? Jar bolıwdı qalamaysıń mendeyge. Sonda seniń mahabbatıń bolıwǵa materiallıq jaǵdayıń kelmey me? Raxmet. Aynalayınlar, bir qudalıqtı kútetin balalar eken, молодец. Muhammed, mına jaqqa ót. A, Quday. Al, jáne kim bar? Ruslan. Ruslan! Ketti! Awılıńa bardım, bardım alıstan, unatıp seni súyip qalǵannan. Moynıńa taqqan seniń monshaǵıń, dóp kelisip saǵan bári jarasqan. Ay, mına qız Ruslan ekenseń. Al, endi qızlar qorqıp qalmadı ma eken, kóreyikshi, bala. Endi mına jerde Rústemniń joraları kóp, bir 300ge jaqın jorası bar. Sonıń ishinen tek besewin saylap aldıq. Bola ma dese, waqıt biraz sheklengen eken. Al, kelin, kimdi másláhát beresiz? Bota. Kel. Nesibeli. Qoyıp tur, Botanı shaqırıp alayın. Bota! Bir minut, bir minut, bir minut, bir minut, bir minut. Hay, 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 mına qızlardı alıp otırıń, mına balanı alıp otırıń. Bota ketti! Jańa qosıń. Doe het voor me, doe het laag. Het is niet moeilijk voor je, doe het traag. Traag, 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 traag. Oh, yeah. Voel het voor me, voel het aan. Boldı, qızdı qorqıtıp alarsız. Bota, молодец. Qorqpadıń ǵoy, ya? Boldı. Yaqshı, jáne kim? Nesibeli. Gruppamnıń qızı Nesibeli. Aqsıngúl. Kelin, mikrofondı berip qoya bereyin be sizge? Al, Nesiybeli ketti! Men дерзкий, причёска дерзкая. Narahat, ey, sen narahat. Raxmet. Usı, kim, balalar, qurı ketip qaldı usı oyın. Kim? Aqsúngúl. Aqsúngúl, kelshi. Ey, ey, ballar narahat, qızlar narahat, ey, men Oybay, oybay, oybay. Boldı, boldı, boldı. Raxmet. Mına ana jerde turıptı ǵoy qızlar, oynaytın qızlar. Kim solar? Sayora. Aǵayin qız Sayora. Yaqshı. Sayora! Пожалуйста. Aynanayın-aw, ele de bala bolıp tuwılǵanıń sen. Boladı. Al, mına balam, bu jerde qıdırıp júrmeń, yaqshı ma? Jáne kim bar? Nilufar. Nilufar? Nilufar! Меня тянет сильно, ай-яй-яй-яй. Она даже злится мило, и вокруг меня так много красивых было, мне нужна Bol, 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 bol. Bol, bol, Nilufar, молодец. A, endi mına jerde birewdiń kelinshegi, birewdiń kúyewi, birewdiń ómirlik joldası, birewdiń qızı, birewdiń jigiti bolıp qalıwı múmkin. Eger qızǵanatın bolsańız, oynatpaymız. Yaqshı ma? Mına qız ba? Siz bara beriń. Siz bara beriń. Úshewin hám oynatpaymız, qızlardan balaların shıǵarıń. Balaların shıǵar tek. Bala menen bala. Miywanıń hám balaların shaqırıń. Iya, iya, bunda bes bala boladı bizge. Bes bala shıǵadı, qızlar shıǵarmań. Ha? Qızlar shıǵarmań úshewin hám. Bes bala shıǵadı Miywadan. Bes bala? Bes bala, bes qız ba? Yaqshı, bes bala, bes qız. Kettik. Onda oyınnıń shártin ózgertemiz. Bes bala, bes qız. Mına bala shıqtıń, ya? Óziń shıqtıń ba? Jiber. Qızlar, sizler otıra beriń. Kórip turasız ba? Boldı, yaqshı. Al, al, jáne balalardan jáne bir tórt bala shıqsın, kim bar? Miyirbek, gruppamnıń balası. Miyirbek, ketti, qol shappalaq, balalar kelsin. Sol, sol, bol, bol. Kim? O bala ǵoy, ol qız emes, kele ǵoy. Al, qullası, bes bala, bes. Mına jaqtan siz qosılajaqsız ba? Yaqshı. Onday bolsa, Rústemniń joralarınan bir-eki balalar kelsin. Rústemniń joralarınan kelsin balalar. Bir, eki, úsh, tórt, bes, altı, jeti, úsh bala kelsin. Rústemniń joralarınan úsh bala keliń. Ohay, o bir. Rústemniń jorası bolıp ketti ǵoy. Kimniń jorası kerek saǵan? Miywanıń jorası. Davay, ketti. Miywanıń jorasınan hám kele bersin. Al, kel, kel, kel. Aǵa, otırıń. Oybay, mına. Al, endi oyınnıń shártin ózim túsindiremen. Óyte bermey-aq qoyıń, qızlar menen oynamay salın. Bir, eki, úsh, tórt, bes, altı, jeti, segiz, toǵız. Jáne bir bala kelsinshi. Nızamaddin, kelshi. Nızamaddin, kele ber. A, muzıka ma? Jiber. Biraq, boldı, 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 boldı. Boldı, boldı, boldı. Nızamaddin, endi mınanday. Sizlerdi oynap jarıstırajaq emespen. Sizlerdi oynap jarıstırajaq emespen. Demek, hám, demek, mınanday qılamız. Mınanday qılamız, juplasamız. Kim kim menen jup bolamız? A, keliń, birinshi jup mına jaqqa kelsin. Birinshi jup mına jaqqa kelemiz. Birinshi komanda. Birinshi komanda mına jerge kelemiz. Usı jerde turamız. Birinshi komanda. Ekinshi komanda kelsin mına jerge. Úshinshi komanda mına jerde. Kel. Berman, kel, mına bala. Tım, mına bala, молодец eken. Mına jerde turamız. Sizler birinshi komanda ana jerde turıń. Ekinshi komanda, berman, kel. O, mına bala, astaǵfirullah, bala. Sol, sóytip turshı sen. Bir-birińizge qarań, bir-birińizge qarap turıń. Bir-birińizge qarap turıń, boldı. Sizler ekewińiz bir-birińizge qarap turıń, bir-birińizge. Sizler ekewińiz bir-birińizge qarap turıń, boldı. Al, mına bala, ekewińiz keliń. Bir-birińizge qarap turıń, bir-birińizge. Aha, aha, aha. A, mına eki bala, quda bala, keliń. Bir-birińizge qarap turıńshı. Ahay. Endi mınanday, qollardı bılay sozayıq, bir-birimizge tiyip ketpeymiz. Bir-birimizge tiyip ketpeyik. Qollardı sozamız. Endi oyınnıń shárti mınanday. Házir ansambl, boldı, túsire beriń. Ansambl tárepten muzıka qoyıladı. Sizler ekewińiz bir komanda. Sizler ekewińiz bir komanda. Hámme óziniń tuwrısında turǵan bir komanda bolıp esaplanadı. Demek, házir muzıkaǵa tanısıp oynaymız. Hám sizler ekewińiz bir-birińizge juwap beresiz. Analar, qarsılasıńız. Demek, men muzıka stop degen waqtında qálegen predmetti aytaman. Eger A degen háripti aytsam, bir-birińizdi qushaqlap, sol háripti kórsetemiz. Kelistik ǵoy, ya? Demek, hár túrli buyım, hár zattı aytıwım múmkin. Kim oyında qaladı, jaqsı oynasa. Kim qáte islep qoyadı, oyınnan shıǵıp ketedi. Kelistik pa? Al, ketti, maestro. Sawǵalar tayarlap jibershi. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Orınlarıńızda turıp oynaymız. Mikrofon sál shıǵarıp jibershi. Hey, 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 yush! Mikrofon sál shıǵarıp jiber. Assa! Mikrofon sál shıǵarıp jiber. Quwanayıq búgin, kóńilde mıń kúyresin. Stop! Bukva A, A bolamız, ketti, bir. A bolamız, ózi-ózińiz. A, bir. Qoyıp tur, men tekserip alayın. A degen hárip. Mınaw молодец. Mınaw-ám gáp joq. Mınaw ayaqtı jiberdiń ba dedim, молодец. Aha. Demek, usı tárizde dawam ete beremiz. Keyingisinde eń keyin islegen oyınnan shıǵıp ketedi. Kelistik ǵoy. Ketti. Jiber. Boy in the club tryna have some fun. Stunner Squad, you know who we are. We don't buy drinks, we buy the bar. 20 deep in the club, five in the car. It's not where you're from, it's where you are. Now don't this shit. Stop. Kirillskiy alfavitte úlken hárip E degen hárip bolamız. Ketti, E. E. E degen háripti kóz aldımızǵa keltiremiz. E. Ketti, bir. Eki. Mınaw birew E bolıp atırıptı. Al, E, E. Mınaw молодец. Mınaw молодец. Sizlerdiki sál usamay qaldı, jigitler. Raxmet, xosh jasańız sizler menen, raxmet. Jarıs joq ma? Oybay, podarkalardı alıp kete beremiz. Podarkalardı alıp kete beremiz. Raxmet. Al, endi qalǵan jup oynaymız. Ketti, maestro. Haw. Hey, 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 hey. Stop! Qurıq basıp atqan tawıq. Qurıq basıp atqan tawıq bolamız. Ketti, bir. Eki. Qoy, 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 onday emes. Mınaw молодец. Ana bala óldi. Al, usadı ma? Shapalaq uramız. Ekinshi. Молодец, endi qoyıp turıń. Usata almayǵan oyınnan shıǵıp ketedi, jáne bir imkaniyat beremiz. Teńiz tiyesińiz. Ketti. Come on. Arman, oynay ber, balam, arman, oynay ber. Arman, oynay ber, balam, arman. Stop, stop, stop. Tasbaqa bolamız, ketti, tasbaqa. Bir, eki. O, aha. Shapalaq bar ma? Usadı ma? Mına jaq usadı ma? Qoy. Mına от души jatır. Yaqshı. Tórtewi hám isledi. Tórt komanda. Qashan aljaspaǵansha oynay beremiz. Qoy. Ketti, jibere ber. Sál shetke, sál shetke, sál shetke, sál shetke. Come on. Stop. Otırǵısh bolamız. Stulchik. Stulchik bolamız. Ketti. Eń keyin oynap shıǵadı. Bir, eki, úsh, tórt, bes. Mınanıń turısı qolaysız eken. Sizler menen xoshlasamiz. Yaqshı, eń tez islep qaldıńız. Mına jigitlerge. Oybay, boldı. Astaǵfirullah. Quda balalar. Молодец sizge. Sál mına balaǵa beremiz. Mınaw. Al, birew-birewden shıǵarıp atıpsız. Молодец, al. Sál berilew jaqınlań. Siz arına tura beriń. Al, ketti. Shapalaqlar. Налетели, как саранча. Стал богаче, даже богаче. Кто тут такой красавчик? Кто тут такой молодец? Мужиком должен стать мальчик. Мужиком станет отец. Кто такой ути-пути? А, ты чё ли борец? Ладно, тогда мы не будем. Вижу, ты тоже самец. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдаһар. Меня зовут Бекзат, но все зовут меня. Стоп, стоп, стоп. Т деген hárip alamız. Titanik degende keletin Т. Ketti, bir, eki, úsh, ásten. Raxmet. Boldı. Sizler menen xoshlasamiz, jigitler, молодец. Áne, kórdińiz ǵo. Shapalaqlar. Raxmet. Sizler menen xoshlasamiz. Raxmet, jigitler, молодец. Подаркını sóytip tur. Sizler menen xoshlasamiz. Raxmet, jigitler, quda balalar. Al, endi, молодцы. Tórt bala. Bir-birińizge qarsı oynaymız. Bermanlaw keliń. Sizler arman tura beriń. Mına ekewin shaqırıp atırman. Al, ketti, aqırǵı final. Jiber. Eski әннің ырғағымен, жаңа әлемді бастайын мен. 90-жылдары. Стоп, стоп. Keńirew ishinde balası menen. Keńirew ishinde. Haw, tosıp atsań ba, ne qılasań? Indemey tura bersin. Uttı ma? Shapalaq, ekewi menen xoshlasamiz, молодцы. Al, eki balanıń подаркası. Mine, utılıp qalǵanlarǵa ber. Al, eki bala kelińiz, eki bala keliń. Mına jaqqa shıǵamız, eki bala. Eki bala, молодец. Endi mınanday qılamız. Ekewińizge oyınnıń shárti mınanday. Kóylegińdi salıp al, kóylegińdi salıp al. Aqsha bar, 100 dollar. A, oynamay turıptı. Al, endi mınanday qılamız. Atıń kim edi? Niyetulla. Niyetulla. Siziń atıńız? Rasul. Rasul, bir-birimizge jaqınlaymız, bir-birimizge qaraymız. Úshke shekem sanaymız. Qoyıp turıp óyte bermey-aq qoy. Al, mınanday qılamız. Bir, eki, úsh. Bir, eki, úsh. Kim, házir oyın shártin túsindiremen. Kim aljasıp qalsa, oyınnan shıǵıp ketedi. Ketti. Bir. Bir, eki, úsh. Ketti, sizden baslaymız. Bir, eki, úsh. Bir, eki, úsh. Bir, eki, úsh. Bir, eki, úsh. Tez-tez. Bir, eki, úsh. Boldı. Endi oyınnıń shárti mınanday. Birdi aytamız, ekiniń ornına dep ketemiz. Kelisiz ǵoy, ya? Birdi aytamız, ekiniń ornına deymiz, úsh degen sandı aytamız. Ketti. Bir, úsh. Al, demek, konkurstıń jeńimpazı mına jigittiń kim edi atı? Qol shapalaq bolsın. Mına sizge. Ya, awıstırmaymız. Mine, mınaw, mınaw jáne saǵan bereyin. Al, jigitler, raxmet. Bir estelikke súwretke túsip alamız. A, ekewińiz túsip ala ǵoysız. Ekewińiz túsip ala ǵoy. Finalǵa tanısqa shıǵayıq. Qalay qarasam da bólek. Al, endi. Qalay qarasam da bólekseń, dosım. Maǵan hár qashan da kerekseń, dosım. Bul ómirde sendey dosım barına, barına táǵdirime táwbe deymen men, dosım. Quwansam da, muńaysam da. Al. Raxmet, jigitler, qızlar. Endi, húrmetli miymanlar, házir bárimiz birgelikte kelin-kúyew valsin tamashalaymız. A, bir qosıq qoyıp jiber mına balaǵa. Qalay qarasam da bólekseń, dosım. Maǵan hár qashan da kerekseń, dosım. Bul ómirde sendey dosım barına, barına táǵdirime táwbe deymen men, dosım. Quwansam da, muńaysam da birgesiń. Birge jılap, birge oynap kúlesiń. Men biyikke jetip jatsam eger de. Kimge súwretke tússe jaqsı? Ya, fotograf qayaqta dep atqanım ǵoy. Fotograf bar ma? Fotograf bar ma? Mına. Ay, sóytip jiber. Al, hámme mına jaqqa dıqqatlarımızdı qaratamız. Raxmet. Húrmetli ata-analar, bizden uzaqlaspay turıń, házir kelin-kúyew vals-in bir tamashalaymız. Kelin-kúyewler, berman kelemiz. Kelin-kúyewler. Rústem, Miywagúl. Oybay, ashpa qoya qoyıń, boldı. Házir kelin-kúyew vals-inen soń jiberemiz. Ortanı keńirekten ashamız, sál arılawǵa jiberetin shıǵarmız. Usı tilek aytıp alamız, tilek aytıp alamız. Al endi, húrmetli miymanlar, dıqqatlarımızdı berman qaratayıq. Búgingi keshemizdiń qahramanları, kelin-kúyewlerimiz Rústem hám de Miywagúldiń bir ájayıp toy tilegi. Odan soń kelin-kúyew vals-in tamashalaymız. Al, Rústem, tayınbız ba? Birinshi náwbette ata-anańızǵa, kelinimizdiń ata-anasına, tuwǵan-tuwısqanlarıńızǵa, altınnan qımbat waqtın ayamay kiyatqan jora-joldaslarıńızǵa tileklerińiz bolsa, marhamat. Áwelem bar, assalawma áleykum hámmege. Sol, ne deymiz, usı waqıtqa deyin jetkizgen, ósirgen, hesh kimnen kem qılmay, qatarımnan qaldırmay ósirgen ata-anama kóp-kóp raxmet aytaman. Hámmeńizge usınday kúnler nesip ete bersin. Mına sıylap kelip otırǵan miymanlar, bársheńizge raxmet. Hámmege raxmet. Al, endi búgingi keshemizdiń malikası, aq lipasqa búrkengen gózzal kelinimiz, qarańǵı túnimizdiń jarıq juldızı Miywagúldiń de bir ájayıp toy tilegin esitemiz. Endi mına kelinniń qolında gúli bar edi, ana jerde gúldi kim ákep bere alamız? Odan soń gúl laqtırıw márasimi házir dawam etedi. Assalawma áleykum. Usı toyǵa kelgen bárshe miymanlarǵa raxmet. Eń birinshi meni usı kúnge shekem jetkizgen ata-anama, usı toydı beriwge úlken járdem kórsetken ata-enem, qaynata, aǵam, hámmege raxmet aytaman. Hámmeńizge raxmet, usı toyǵa kelip, qızdırıp berip atqanıńız ushın. Hámmeńizdiń usınday baxıtlı toylarıńızǵa gúwa bola bereyik. Raxmet hámmege. Raxmet. Kelinimizge aytarımız, kópkennen alǵınma kóz tiyedi, kópkennen kem qalma sóz tiyedi deydi. Sol aytqanday sizlerge baxıt tileymiz. Tazabayǵa Ayman apa, Aybek aǵa, Jamila apa, toyları múbárek bolsın, jaslar baxıtlı bolsın. Usı ul-qızlarıńızdan aqlıq, shawlıq, qol súygenge jetkizsin. Al endi biz házir mına jerde bir kishigirim gúldi laqtırmay bir basqasha bir zat isleyjaqpız. Lentalar tayın ba? Lentalar tayın ba eken? Házir usıdan soń kelin-kúyew valsin tamashalaymız. Qızlar, ortaǵa shıǵamız, lentalar tayın ba? 10 qız shıqsın, kelinniń dosları, 10 qız. 10 qız shıqsın, kelin. Úlken qızlar. Дарите женщинам цветы без повода. 10 qız shıǵıń, 10 qız. Причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Tura beriń, qızlar, tura beriń. Házir ózimiz shaqırıp alamız. Birinshi, birinshi. Без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Я подарю вам ландыши, ландыши от души. Я подарю вам лилии, жёлтые, красные, синие. Я подарю вам ромашки и Айгульке, и Наташке. Я подарю вам все цветы, навсегда в сердце ты. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы без повода. Al, kelin tayın ba? Молодец, Rústem, sen hám járdemlestiń ba? Ay, молодцы. Al, mına qızlarım sál shette tura beriń. Kishkentaylar, detskiyler orınlarda tura bersin. Al, kelinniń dosları, bir-bir lentadan ustaymız, bir-bir lentadan ustaymız. Пожалуйста, bir-bir lentadan. Birewi maǵan dep qoysa, yaqshı. Al, tez-tez bir-bir lentadan ustaymız. Keliń, keliń, qızlar, keliń. Kishkentaylar, sizlerge erte ele. Armanlap tura beriń. Bir-bir lentadan ustań. Qızlar, keliń, qızlar. Без повода и без причины. Mına kishkentay balalar, arman turıń. Дарите женщинам цветы. Bir lenta qaldı, kim qosıladı? Без повода и без причины. Boldı ma? Mına lentaǵa alıp qoymaz. Al endi, shh! Mına balalar, sál keńlew turayıq mına jerden, keńlew. Arman, arman, arman. Mına qızım, arman, armanlaw. Endi kelin aytıp edi, men bir muzıkanı kittay óshirip turshı. Kelin házir gúldi laqtırmay-aq qoyayın dep atırıptı. Mına lentanıń ishinen birewi usı gúlge baylanıp turıptı. Sol kimge nesip etedi eken, kóremiz. Demek, Quda qálese, sizlerge de aqıllı bas kúyew buyırsın. Jaslarımız baxıtlı bolsın, tez arada sizlerdiń hám toylarıńızǵa barıw nesip etsin. Al, kelin, aylanamız, muzıka menen ketti, endi jiberseń boladı. Aylanamız, aylanamız. Shapalaq! Kelin, tura beriń siz. Qol shapalaq bolsın. Aha. Mına qızımızǵa ma? Árgey. Qoy, qoy, bala, qoy. Mına qızımızǵa nesip etti. Atıńız kim? Qundız. Aw? Qundız. Qundız, bunday jetiskenlikke qalay jetistińiz dep qoyıp kete bereyik deydi da. Yaqshı, Quda qálese, endi gápte siziń elǵa toyǵa barayıq. Raxmet. Kelin kúyew menen bir súwretke túsip jiberiń, kelin kúyew menen bir súwretke túsemiz. Qızlar, sizlerge búgingi toyına lenta podarka. Boldı. Boldı, qızlar, orınlarǵa jayǵasa beremiz. Házir kelin kúyew bayısın tamashalaymız. Baxıttıń bulaǵı hesh qashan tıymasın, umıtpay doslardıń tilin sıylasın, nesibey ómirde bos júrmes kelin. Raxmet, saw bolıńlar. Al, húrmetli miymanlar, az da bolsa kóp, mına balalarım, aqılaylar. Az da bolsa kóptey kóriń, sabaqtay bolsa jiptey kóriń, kemshilikler bolsa keshirim soraymız. Sizler menen birge Azat Nurniyazov, búgingi Tumaris restoranınıń atınan, Matchan Production studiyasınıń atınan hám de shaxsım ózim atınan sizlerge baxıt tileymiz. Qosılǵanım menen qosaǵanım, búgingi toy menen bir-birimizdi qutlıqlap qoysańız boladı. Bir-birimizdi qutlıqlap qoyıń. Júregime jazdım seniń atıńdı. Qarashı meniń jazǵan xatım. Sóyte qoydıńız ba? Yaqshı. Al, baxıt tileymiz. Rústem, Miywagúl, ortaǵa kelemiz. Ortaǵa shıǵıńız. Hámmemiz kelin kúyew bálesin tamashalaymız. Mına jerde hesh kim ótpeydi. Usıdan soń diskotekamızdı ashıq dep járiyalaymız. Ketti. Tawıs qustay sen taranıp, ortaǵa shıqsań dolanıp, xosh qılıǵıń jandı alar, turarman mádat soranıp. Aymalayın ay júzińnen, giriptar boldım ózińe, úmitdarman men ózińnen, Láyli bol janım ózime. Láyli bol janım ózime. Tawsılmas meniń dimarım, oynayın túsip oyınıńa. Tansada qızdıń tumarın taǵıp qoy janım moynıńa. Tawsılmas meniń dimarım, oynayın túsip oyınıńa. Tansada qızdıń tumarın taǵıp qoy janım moynıńa, moynıńa. Qaydan da arıw jamalım, gúwası bolǵan sózimniń. Súydirseń qanbay qumarım, lábi qaymaǵım ózimniń. Aydan da arıw jamalım, gúwası bolǵan sózimniń. Súydirseń qanbay qumarım, lábi qaymaǵım ózimniń, ózimniń. Tawıs qustay sen taranıp, ortaǵa shıqsań dolanıp, qoshqılıǵıń jandı alar, turarman mádat soranıp. Aymalayın ay júzińnen, giriptar boldım ózińe. Úmitdarman men ózińnen, Láyli bol janım ózime. Láyli bol janım ózime. Raxmet, jaslar baxıtlı bolsın deymiz. Rústem, Miywagúl. Al endi usınıń menen diskotekamızdı ashıq dep járiyalaymız. Bárshe miymanlardı oyın-zawıqqa mirát etemiz. Quda-qudaǵaylar avtobus kútip turǵan eken dep atırman. Marhamat. Marhamat, ázizler, bárshe miymanlarımızdı oyın-zawıqqa mirát etemiz. Toyxanamızdıń miymanı Aytek keledi. Tańatardıń atınan Elmira, Sansızbay, Gúljahan, Orıngúl, Sárbinazdıń atınan eshamız, marhamat. Bárshe Aytekelerdiń atınan eshamız. Qay chaman ambari, qaysı makan sarvari, feruza yoqut musaray, qaysi kon gavhari. Sańa banda bolıp tur husn olamında bari. Óziń saldıń qalbıma, ketpe kózimnen nari. Kimni sever yarsań, sóyle mańa, ey pári. Mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq. Toyxanamız miymanı bárshe Aytekelerdiń atınan, Tańatar, Elmira, Sansızbay, Gúljahannıń atınan, Orıngúl, Sárbinaz búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Qara tawlar basında appaq-appaq qar eken. Yúzińdegi qıp-qızıl ay alma kabi nar eken. Ikki qanoti haybat, kakillariń bar eken. Kózińdegi diymeli jup qusha anar eken. Kimni sever yarsań, sóyle mańa, ey pári. Mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq. Jáne de toyxanamız miymanı Muratbek mebelden Dawılbay búgingi toyları menen qutlıqlaydı, marhamat. Janım dep gúl. Muratbek mebelden Dawılbaydıń atınan eshamız. Sennen xabar joq ǵoy, salam mennen salam. Meni sen aldama, baram desem baram. Súydim seni, Gúlnaram. Hey, janım dep Gúlnaram, kúnde saǵan baram. Sennen xabar joq ǵoy, salam mennen salam. Meni sen aldama, baram desem baram. Súydim seni, Gúlnaram. Awılıńa barıp kúnde qaytaman. Tabalmadım, nege seni joytaman. Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Ey, awılıńa barıp kúnde qaytaman. Tabalmadım, nege seni joytaman. Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Toyxanamız miymanı Muratbek mebelden Dawılbay búgingi toyları menen qutlıqlaydı, marhamat. Dawılbaydıń atınan eshamız. Sulıw bolıp ketken awıl menen qalam, qosıqlar aytadı qaraqalpaq balań. Gúllenip tur mine, gúllenip tur dalań. Kelmediń sen, Gúlnaram. Ey, sulıw aytaman. Ey, awılıma barıp kúnde qaytaman. Toyxanamız miymanı Muratbek Mebeldan Dawılbay búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Jáne toyxanamız miymanı klaslas jorası Dáwrannıń atınan shabıs, marhamat. Klaslas jorası Dáwrannıń atınan. About to turn it up. Toyxanamız miymanı klaslas jorası Dáwrannıń atınan shabıs, marhamat. 1 hour of the present and future. Tune in to Hardwell on Air. About to turn it up. About to turn it up. Jáne toyxanamız miymanı kúyew balası Sársen aǵamızdıń atınan shabıs, marhamat. Kúyew balası Sársen aǵamızdıń atlarınan. I'm losing it. Toyxanamız miymanı kúyew balası Sársen aǵamızdıń atınan. Jáne toyxanamız miymanı jorası Qanattıń atınan shabıs, marhamat. Jorası Qanat búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Jáne toyxanamız miymanı Muratbek Mebeldan Asqardıń atınan shabıs, marhamat. Muratbek Mebel Asqardıń atınan. Kóylek iynińde, álemniń sulıwı seni sadaǵa. Qızǵaldaqtı taq, taq qara shashıńa, shıraǵıńdı jaq, jaq yarım basıma. Oynap turǵanıńdı kórip hayran qalıppan. Oyna, oyna, nigarım, oyna. Qızǵaldaqtı taq, taq qara shashıńa, shıraǵıńdı jaq, jaq yarım basıma. Oynap turǵanıńdı kórip hayran qalıppan. Oyna, oyna, nigarım, oyna. Toyxanamız miymanı Boranbek mebelden Asqar aǵam búgingi toylar menen qutlıqlaydı, marhamat. Asqar aǵamızdıń atlarınan. Aqquwım-ay, etpe meni intizar, alıp qashıp ketsem eken qaladan. Awılda da tań atadı, kún shıǵar, ayırmasın qaraqalpaq balańnan. Qızǵaldaqtı taq-taq qara shashıńa, shıraǵıńdı shaq-shaq yarım basıma. Oynap turǵanıńdı kórip hayran qalıppan. Oyna, oyna, nigarım, oyna. Qızǵaldaqtı taq-taq qara shashıńa, shıraǵıńdı shaq-shaq yarım basıma. Oynap turǵanıńdı kórip hayran qalıppan. Oyna, oyna, nigarım, oyna. Jigit qızdı unatar. Jáne toyxanamız miymanı Ruslan menen dayısı Alik Rossiyaǵa toy ashamız, marhamat. Paraxattıń jorası Samat Sálbinniń atınan. Gúlin quwratar. Aqqan dárya aǵsın, sulıw qıya bassın, tawsılmasın muhabbat, jeter muhabbat. Seni izlep awıldan ılaqtım ay-ay, júregim-aw, men seni unattım ay-ay. Tawsılmasın muhabbat, aytayın da aytayın, ózim qoldan ushırdım, ózim alıp qaytayın. Toyxanamız miymanı Rustamnıń dayısı Alik Rossiyaǵa toy ashamız, marhamat. Paraxattıń jorası Samat Sálbinniń atınan. Alıs-alıs qalańız, yardı qaydan tabamız? Jetelegen ármanǵa qosa baramız. Aqqan dárya aqsın, sulıw qıya bassın, tawsılmasın muhabbat, jeter muhabbat. Seni izlep awıldan ılaqtım ay-ay, júregim-aw, men seni unattım ay-ay. Tawsılmasın muhabbat, aytayın da aytayın, ózim qoldan ushırdım, ózim alıp qaytayın. Seni izlep awıldan ılaqtım ay-ay, júregim-aw, men seni unattım ay-ay. Tawsılmasın muhabbat, aytayın da aytayın, ózim qoldan ushırdım, ózim alıp qaytayın. Jáne toyxanamız miymanı Rustamnıń aǵası Dástan búgingi toylar menen qutlıqlaydı, marhamat. Rústemniń dayısı Dástannıń atınan ashamız. Oh, I wanna see rain on me forever, rivers of champagne, celebrate together. Oh, I wanna see rain on me forever, rivers of champagne, celebrate together. Hasta la vida loca, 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 te encanta la música, te toca. Toyxanamız miymanı Rústemniń aǵası Dástan búgingi toylar menen qutlıqlaydı, marhamat. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Toca, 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 toca. 'Cause this is Africa. This This time for Africa. 'Cause this is Africa. 'Cause this is Africa. Toyxanamız miymanı Qılıshbay Miyrigúldiń shańaraǵı atınan shabıs, marhamat. Toyxanamızda eń sońǵı juwmaqlawshı qosıqlarımız. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan qulan duz eli, jabısqan sen jayranına. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan qulan duz eli, jabısqan sen jayranına. Jáne toyxanamız miymanı bárshe Aytegenlerdiń atınan shabıs, marhamat. Toyxanamız miymanı bárshe Aytegenler búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Hands to the A to I, ему. Всем неделю я делаю бабло. Всё, что я имею, приносит музло. Ведь я буду делать и так-то назло. Күні-түні жұмыс, бір айда альбом. Хули никогда я делал по-любому. Ценю, дорогой, своё время с тех пор, как я положила в сундук свой диплом. Хей, это танец, стрельнет в Казахстане. Тебя так и тянет потанцевать с нами. Хей, это танец, стрельнет в Казахстане. Тебя так и тянет потанцевать с нами. Money, money, они обожают свою маме. Деньги в карман льются, как цунами, и люди прилетают, как пираньи. Money, money, они обожают сердце, когда твой взгляд светит ярко. В этом смысла ноль, если тебя рядом нет. Зачем солнце мне, Монако? Я живу, скажи мне, луна Сен-Тропе, когда твой взгляд. Marhamat, ázizler, endi toyxanamızda eń sońǵı juwmaqlawshı qosıqlarımız bárshe toy miymanlarınıń atınan boladı, marhamat. Я открываю шкаф и голову ломаю, что мне к тебе надеть, я вечером не знаю. Продумала сто раз и как возвращаюсь, ведь ты так смотришь на меня, что я теряюсь. Ты и я, отдельный мир от всей вселенной. От тебя прошу лишь одного: держи меня ты изо всех как можно крепче. Я тебя заберу с собой. Зачем мне солнце, Монако? Для чего, скажи мне, луна Сен-Тропе, когда твой взгляд светит ярко? В этом смысла ноль, если тебя рядом нет. Зачем солнце мне, Монако? Для чего, скажи мне, луна Сен-Тропе, когда твой взгляд светит ярко? В этом смысла ноль, если тебя... Төбелі қара бұлт, қап-қара Шымкент, Бишкек, Шымкент, Шымкент, Бишкек, Бишкек, Шымкент. Төбелі қара бұлт, қап-қара Шымкент, Бишкек, Шымкент, Шымкент, Бишкек, Бишкек, Шымкент, Бишкек, Шымкент, Бишкек, Шымкент, Бишкек, Шымкент. Төбелі қара бұлт, қап-қара Шымкент, Бишкек, Шымкент, Шымкент, Бишкек, Бишкек. Бишкек, Шымкент, Шымкент, Бишкек, Бишкек, Шымкент. Төбелі қара бұлт, қап-қара Шымкент, Бишкек, Шымкент, Шымкент, Бишкек, Бишкек, Шымкент. Okay, DJ Jackson. Wow. Toyxanamızda bárshe-bárshe Aytekelerdiń atınan qosıqlarımız jańlaydı. Aytekeler yoshamız, marhamat, toylar múbárek bolsın. atınan qosıqlarımız aytsın. Mommy, mommy, они обожают свою маме. Денег в кармане как цунами, и люди прилетают, как пираньи. Эй, она просит за мой номер, её парень тоже хочет знать мой номер. Настрой, я кто, бля, инвокер? Я оформил четыре, как Ром Покер. Два ноля, одна семёрка, и начинается ломка. Что? Сыпешь белые краски, ты струки, а я, бля, с бонга. Эй, запиши мой номер, мне не нужен твой ёбаный фолловер. Твой потолок — это мой пол. Мы прощаемся с тобой, вот и game over. Эй, выше, бля, руки, Асик с базукой. Накинь строчки на эти суки, напиши в буке, приготовь сучи. Астана, Алматы, Алматы, Пхукет. А тебя уже Алло. Алло. It's Mr. 305 checking in for the remix. You know they had that 75 Street Brazil. Well, this year's gonna be called Calle Ocho. Qué bolá, gata, qué bolá, omega. And this how we gonna do it. Dale. One, two, three, four. Uno, dos, tres. I know you want me. You know I want ya. I know you want me. You know I want ya. I know you want me. You know I want ya. I know you want me. You know I want ya. Rumba, sí, ella quiere su rumba. ¿Cómo? Rumba, sí, ella quiere su rumba. ¿Cómo? Si es verdad que tú eres guapa, yo te voy a poner a gozar. Tú tienes la boca grande, dale, ponte a jugar. One, two, three, four. Uno, dos, tres, cuatro. Four, four, uno, four. Oh my, oh my, oh my God. This girl straight and this girl not. Tipsy off that peach Ciroc like. Ching-a-lang-lang, ching-a-ling-a-lang-lang. Jeans so tight, I can see loose change. Do your thing, thing, girl, do that thing like. Pretty crazy girls trying to impress each other. And them other couples freaks who ain't nothing but trouble. Baby, I'ma tell you something, only 'cause I love you. People all around the world, sexy motherfuckers. You know. let's get into it. Get stoked, get started, get started, get started. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here. Yeah. Let's get wrecked. Everybody, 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 let's get wrecked. Everybody, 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 let's get wrecked. Let's ill, that's the deal. At the gate, we'll be the bug top thrills. Lose your mind, this is the time. Your quest is built to bang your spine. Just bob your head like me, I booty. Inside the club or in your Bentley. Get messy, loud and sick, yo, let's get freaky, let's get hefty. Everybody, everybody, let's get into it. Get stoked, get started, get started, get started. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Toyxanamızda juwmaqlawshı qosıqlarımız baqlandı. Toylar, toylar qalası. دنیا دیگه کاری با من نداره، دلم پر از درد خدا دوباره. اگه بری منو تنها بذاری، بابا دیگه برام فرقی نداره. Toyxanamızda juwmaqlawshı qosıqlarımız. Loving, this is where you belong. Tell your baby love me, have to sing you this a song. You love life with you kinda strong. Love a feel like me just like a bomber. Tell your feelings I know me can't hide. Tell you me so love, I mean to give you the right. Girl, like you, you have a sweet sexy vibe. Come on. دنیا، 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 دنیا دیگه کاری با من نداره، دلم پر از درد خدا دوباره. اگه بری منو تنها بذاری، بابا دیگه برام فرقی نداره. دنیا، دنیا، دست انداختی. دنیا. Salamat bolasızlar, ázizler, marhamat, endi usınıń menen toyxanamızǵa arnalǵan sazlarımızdı juwmaqlaymız. Jaqsı toylarda kóriskenshe saw-salamat bolmay qalamız. Kelin-kúyewlerimiz toyxanamızdan bárshemiz birgelikte qol shapalaq, xoshamet sazlar astında shıǵarıp salamız, ázizler.